Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi le 24 Zen. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Lapolis in konfirmen ki sa video ki pe sirkile lo rezo sosyal kot en zonm Seselwa ki'n dir son lavi an danze kot i ete an Afganistan i vre, e i en ka ki zot pe travay avek e fer lanket set lezot ka parey. Minister Lasante in konfirmen ki i annan trwa varyan COVID-19 dan pei. Sa i enkli varyan Alpha ki sorti Langleter, varyan Delta ki sorti dan Lenn e Beta ki sorti Sid Afrik. Pour premye fwa, 240 etidyan ki termin zot letid Liniversite Sesel i ganny konfirmen dan en fason virtyel. Sesel in zwenn son target pour prodwi 5% son elektrisite avek lenerzi renouvlab. Nou vwar bann detay aprezan. I annan en video ki tou resaman pe sirkile lo rezo sosyal kot en zonm pe enplor avek en dimoun isi Sesel pour fer li retourn dan pei. Sa zonm i dir ki sa dimoun ki ti anvoy li Afganistan pour detrwa mwan e la i fer preski en an ki i laba e i santi ki son lavi i an danze. Annou ekout en ekstre sa dimoun kot i pe sipliy avek sa dimoun isi pour fer li retourn dan pei. Tir mwan Sesel, ou anvoy mwan Afganistan, ou pa bouy larzan banbou, man. I fer mwan en an, man, en an. Ozordi zour mon dan sitiasyon, man. Mon sitan lwen avek mon fanmir, man. Akoz ou fer sa avek mwan? Ou met mon trust dan ou, man. Ou met mon trust, man. Ou dir mwan koumsa, ale, ou a fer zis 2 mwan, 3 mwan, pa plis ki 4 mwan, ou a fer mwan tournen. Mon lavi an danze, akoz larzan bann dimoun, man, mon ganny bate, mon pe pas martir, frer, man, pa fer avek mwan, man. Pandan ki fer mon fer video, zot dir mon pa anvoy kot NDEA, zot pa anvoy kot lapolis, bon, mon napa swa kanmenm. Bondye pitye, mon a tourn Sesel kanmenm, mon a al dan prizon, les li, Bondye, mon napa swa. E lapolis in konfirmen ki sa video ki pe sirkile lo rezo sosyal i vre e ki i annan dan son posesyon. Komisyoner Lapolis Ted Barbe in dir ki lapolis in konmans lanket dan sa ka, osi byen ki set lezot ka parey sa enn la. In dir ki pour lemoman ki lapolis pa pou kapab donn plis detay lo travay ki li ansanm avek son bann partener pe fer. Komisyoner Ted Barbe ti pe koz dan en deklarasyon ki in fer en pe pli tar lo apremidi. Mon oule osi konfirmen ki nou annan rapor e ka ki'n ganny anrezistre konsernan Seselwa ki pe ganny deteni kont zot volonte dan serten pei Mwayen Oryan. Nou aktyelman pe fer lanket dan set ka, e parmi i annan de ka ki nou'n deza al ase lwen avek. I annan enn ki'n konplete, zisteman, kot sa sispe in ganny sarze devan lakour, e lot in ganny konplete, me i ankor kot biro Attorney Zeneral pour prosedir anmenn ankour apre. Pour rezon sekirite nasyonal, sekirite manm fanmir e sa dimoun li menm, nou pa pe kapab pour lemoman donn sitan detay lo sa bann ka. E akoz i annan lezot partener osi ki pe travay lo sa ka, lokal konman enternasyonal, lo sa bann ka. E alor i enportan pour nou kit sa bann detay lenformasyon pour lemoman. Prenan kont sansibilite sa bann ka, parey mon'n dir avan, dan lenstans kot nou ganny lenformasyon pli detaye e ki pa pou andomaz nou bann ka ki anba lanket, nou pou fer, I mean, Seselwa konnen ki nou pe fer, kwa ki nou'n gannyen, i zis parey sa enn ki'n ganny sarze ankour, ki'n fini vin dan domenn piblik. Mon ti a osi kontan fer sorti ki i bann ka ki deplorab. Sa video i deplorab, e lapolis i kondann bann ka parey. I montre nou osi ki zistans sitiasyon drog in arive dan nou pei. I en keksoz ki parey mon'n dir oparavan dan Lasanble e dan mon bann parkour kot mon ete la, kot mon'n stress lo la pour dir nou kont, nou pou lager kont, me i osi mon pe remind bann piblik, bann endividi, ki zot pa kapab les zot get carried away avek bann sitiasyon parey, bann bargaining, kot ou pou bezwen kit ou pei, pour al fer serten aksyon ki apre i difisil pour ou, pour zanfan, pour fanmir e pour lotorite Seselwa. E mon enplor bann dimoun, ankor enn fwa, pour pa tonm dan sa bann pyez. E lotorite pour fer otan e tou sa ki nou kapab pour nou deal avek bann sitiasyon drog dan nou pei, ankor enn fwa. Mon demann tou dimoun pour konpran, pour dir pour rezon sekirite, nou pa pou kapab donn plis detay lo sa bann case. E nou ti a voudre zot konpran nou sitiasyon ler nou pe dir sa. E apre sa deklarasyon, Komisyoner Lapolis pa'n oule pran okenn kestyon e parey in dir, lapolis pou donn plis lenformasyon letan moman i apropriye. Nou pas lo en lot size aprezan. Varyan Beta, sa varyan COVID-19 sorti Sid Afrik, i reste pli dominan isi Sesel. Me Minister Lasante in konfirmen apremidi ki aktyelman i annan trwa varyan sa viris isi Sesel, enkli varyan Alpha sorti Langleter e varyan Delta sorti dan Lenn. Sete dan konferans lapres Lasante apremidi ki Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti fer sa lanons swivan rezilta tes lo bann lesantiyon ki'n fer kot laboratwar KEMRI Kenya resaman. E nou a pou dir i annan trwa variant of concern Sesel, i annan Beta variant, ki nou ti deza konnen i annan isi, akoz sa South African variant, ki orizin Sid Afrik, i annan sa Alpha variant, son lorizin Langleter, e Delta variant ki son lorizin Lenn. Sa ki nou war, sa Beta variant, i sa variant pli predominan ki'n detekte par bann sample ki nou'n anvoye. I pa vedir ki sa ki varyan ki pe sirkile an se moman ki predominan. Me sa, parmi bann sample ki nou'n anvoye, ki sa varyan predominan ki'n ganny detekte. E zot nou a pou dir sa, premye fwa ki sa varyan Delta in detekte Sesel ti an Me. Parmi bann sample ki'n ale, i kapab in antre avan, me selman premye fwa ki'n ganny detekte parmi bann sample ki'n anvoye ti an Me. En variant of concern i en varyan ki son abilite pour transmet i ogmante, e i annan bann sanzman dan lafason ki bann ka i arive dan kominote. Dezyenmman, oubyen son virulence, oubyen son severite, oubyen son clinical disease presentation i sanze, i pa parey sa bann varyan avan. E trwazyenmman, ou bann mezir sosyal, ou bann lezot medikaman, ou bann latizann, bann vaksen, i pa efektiv parey i ti ete pour sa bann varyan ki ti pe sirkile avan. E letan ou gete, parey nou'n eksplike oparavan dan bann previous press conference, se sa en pe bann keksoz nou ti pe remarke. Apre nou ti ganny sa surge an Me, e sa bann karakteristik ki nou ti fer nou annan sa soupson ki annan sa bann lezot varyan, be la nou konfirmen pour dir i annan sa bann lezot varyan ki pe sirkile Sesel. Sa Alpha variant, be UK variant, premye fwa ti ganny detekte an Septanm 2020, be ti ganny designate an Desanm 2020. Beta ti war an Sid Afrik, e ti dokimante an Me 2020, me ti ganny designate an Desanm 2020, e sa Delta variant ti an Lenn depi an Oktob lannen pase. Me fodre fer remarke pour dir, an se moman, sa bann varyan i an sirkilasyon dan plizyer pei lemonn. Par egzanp, si ou get plizyer pei oubyen bann rezyon lemonn. Si ou get sa Alpha variant, i dan 170 diferan rezyon lemonn, enkli Lerop partou, Lanmerik, Lazi, Beta i an sirkilasyon partou, Gamma, sa Brazilian variant, parey zot kontan apel li, i osi an sirkilasyon, e Delta variant i dan sirkilasyon dan plis ki 85 diferan pei e rezyon. So, i pa fasil pour nou dir a sa pwen ki sours, ki mannyer ki in ariv isi. I kapab en viziter, i kapab en Seselwa ki'n travay, in antre, i kapab en dimoun ki travay isi. E ziska yer ti annan 1426 ka aktiv COVID dan pei. Sa i enkli 164 ka lo Praslin e 59 lo La Digue. Ziska prezan, en total 15 116 ka COVID-19 in rikorde dan pei. Sa i osi enkli en total 63 ka lanmor touzour ziska yer. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki sa i enkli 34 zonm e 29 fanm, 17 parmi bann ka lanmor i lo Praslin e trwa lo La Digue. Letan ou get bann ka mortalite, bann lanmor, bann ki'n vaksinen konpare avek bann ki pa'n vaksinen, nou war pour dir sa an ble i bann dimoun ki'n perdi lavi malerezman ki pa'n zanmen pran vaksen, oubyen ki pa'n pran zot de doz vaksen, fini pas 2 semenn. E annan sa trwa ki'n raporte, i de sa bann group laz, enn, de, trwa, sa trwa dimoun ki'n mor, ki'n fini pran zot de doz vaksen, me zot ti deza annan serten kondisyon medikal ase enportan, ase serye, ki ti fer zot sistenm pli feb ki lezot. Me sinon sa, tou lezot dimoun, e sa trwa dimoun ti'n pran Covishield. Letan nou get par gender, dan 63 lanmor, nou war pour dir i plito zonm, pa gran diferans, me selman 54 poursan zonm e 46 madanm, 29 kont 34 bann ka lanmor. Nou get bann landrwa kot zot sorti, nou war pour dir, konpare avek popilasyon, i annan bokou plis lanmor konpare avek popilasyon Praslin, konpare avek Mahé. Touzour dan sa konferans lapres, parmi bann kestyon ki Dokter Gedeon ti osi reponn apremidi, i permisyon ki gouvernman in gannyen pour selebre lafet nasyonal atraver parad ki pou fer State House le 29 Zen. Napa parad dan stad le 29 Zen. Mon pa'n ganny okenn permisyon pour parad le 29 Zen. Sa ki mon konnen, se ki pou annan en komemorasyon nou zournen lendepandans, le 29 Zen. E komemorasyon pou ganny broadcast live, nou dir zot fer as much as possible, fer li virtually. OK? E nou annan en reprezantan Public Health ki reprezant health lo komite. E pandan zot rehearsal pour zot kapab broadcast sa virtual ceremony, nou infection prevention and control person osi in avek zot pour fer sir ki keksoz i ganny fer de fason ki safe. So, pandan sa komemorasyon, nou pa apel en selebrasyon, komemorasyon sa zournen nasyonal, menm parey nou donn bann pei ki komemor zot National Day serten fleksibilite pour komemor sa zour nasyonal. E touzour relye avek COVID-19, Larepiblik Lasin in fer donasyon 25 000 vaksen Sinopharm avek gouvernman Sesel, e sa in fer en donasyon siplemanter. Se apremidi, se mardi plito sa semenn ki gouvernman Sinwa ti onor son promes e donn en nouvo lo 25 000 vaksen Sinopharm. Sa zes i temwanny ranforsman sa relasyon bilateral ekselan ant le de gouvernman e egalman zefor gouvernman Sesel ki oule asir son popilasyon i ganny iminize. Lo son kote, gouvernman Sesel in remersye gouvernman Sinwa pour son zenerozite. Nou pas lo en lot size aprezan. Sesel in zwenn son target pour prodwi 5 poursan son elektrisite avek lenerzi renouvlab. Minis responsab pour lanvironnman, Flavien Joubert, ti konfirm sa pandan son vizit kot laferm fotovoltaik ki trouve lo zil Romainville. Lo sa zil, i osi annan senk lelis ki prodwi elektrisite an servan divan e trwa lezot i lo Ile du Port. Elektrisite prodwi lo zil Romainville e osi bann pano soler ki lo lakaz e batiman prive pou fer ki PUC pa pou bezwen depans apepre 41 milyon roupi par an lo karbiran. Minis Joubert in dir ki zot annan lezot proze planifye pour pei kapab zwenn son target pour prodwi 15 poursan son elektrisite avek lenerzi renouvlab an 2030. Avek sa de nouvo plant, nou pe ariv, ansanm ek sa bann wind turbine, nou pe ariv 5 poursan penetrasyon lenerzi renouvlab. Prezan, sa ki devan nou, se pour nou planifye, pour nou ogmant lakantite renewable ki nou met dan sistenm. E sa, nou pe mazinen fer li par diferan lapros. Enn, se ki nou annan sifizaman lespas isi pour agrandi sa sistenm. Me osi, i annan bann proze ki nou pou bezwen fer pour ankouraz bann prive lo bann batiman e lo bann batiman rezidansyel e komersyal pour zot enstal bann nouvo sistenm. Me selman, avek sa target 15%, i osi annan sa defi ki devan nou, se pour asire ki pa koz en problenm lo rezo PUC. E se la ki nou pou bezwen fer serten travay, i annan en travay ki nou'n komanse avek Komisyon Lenerzi, pour nou ganny sipor teknik, pour nou asire ki nou annan sa kapasite teknik e nou osi fer sa bann modifikasyon ki neseser pour ki nou rezo i kapab tenir 15% renouvlab. Me selman nou krwar ki 2030, si nou met zefor, e avek bann nouvo komitman ki pe ganny fer lo nivo global, e osi bann nouvo lentere ki bann prive pe montre pour anmenn lenerzi renouvlab dan pei, nou krwar 2030 nou merit kapab arive 15% san en gran difikilte. I annan bann low income household ki ti pe benefisye avek lenerzi ki sa solar farm, wind farm ti pe prodwi. Eski ou kapab eksplik nou si an term household ki ti pe gannyen, eski sa pe ganny revwar e ki zot plan lo la? Wi, sa sistenm ki annan 1 megawat isi, son lentansyon se ki pour siport bann fanmir ki vilnerab, akoz i annan en konponan proze kot panel in ganny enstale lo lakaz dimoun, me apre i annan en lot konponan kot panel in ganny enstale dan fason santral isi, 1 megawat, e sa pou ganny partaze avek bann fanmir ki annan difikilte pour pey zot bil elektrik. Deza, Minister Sosyal, ki responsab servis sosyal, in transmet kot PUC en lalis apepre 90 a 100 kliyan ki deza pe ganny difikilte. E nou ekspekte, menm dan sa mwan ki pe vini, zot pou war bann kredi konmans aparet lo zot bil. Sa fasilite i ouver pour apepre 500 dimoun. Lo Mahé, Praslin, La Digue, menm si sa plant i baze isi lo Ile Romainville. E nou oule avek Minister Sosyal agrandi sa lalis ziska ler nou ariv 500. E apre sa, nou pou gete si nou kapab enstal sistenm adisyonnel pour nou akomod ankor adisyonnel dimoun. Par egzanp, lo rezo Praslin, La Digue, i annan posibilite pour nou met en sistenm solar ki ava azout ankor dan sistenm e nou a kapab fer sir ki nou agrandi sa kantite dimoun ki a benefisye. Alor sa sistenm pe deza konmanse la, sa plant in commission an Avril, i konmans prodwi. Nou pe fer demars avek Minister Sosyal la. E nou ekspekte ki an Zilyet nou konmans met an plas sa sistenm e dimoun i konmans war sa rediksyon dan zot bil. Tou travayer ansyen Board Tourizm Sesel, STB, pou ganny abzorbe dan Departman Tourizm anba Minister Zafer Etranzer e Tourizm. Se Minis responsab pour sa minister, Sylvestre Radegonde, ki ti dir sa letan i ti pe prezant lalwa pour aboli sa board dan Lasanble Nasyonal sa semenn. Minis Radegonde in dir ki sa desizyon pour marye STB avek Departman Tourizm in fer an konsiltasyon avek bann parti konsernen, enkli travayer sa de departman. Board Tourizm Sesel in egziste pandan sa dernyen 16 an. Lalwa pour etabli li ti ganny aprouve an 2005. Pandan plizyer lannen, son rol sete pour promouvwar, devlop e diversifye marse tourizm Sesel aletranze. I ti osi responsab pour etabli standar letablisman touristik. E in organiz plizyer aktivite parey Bazar Labrin, Bazar Ovan e Seychelles Sailing Cup. An 2013, avek revizyon de son lalwa, STB ti selman annan rol promosyon e marketing. Minis Sylvestre Radegonde i dir ki sa nouvo restriktirasyon pou anmenn plis lefikasite dan travay pour fer Sesel pli vizib lo lasenn enternasyonal. Restriktirasyon e bann sanzman ki nou le anmennen aprezan, an okenn ka vedir ki STB in fail. Nou'n aprann lo bann defayans ki'n annan pour nou fer keksoz otreman, me osi regroup sa pe resours ki nou annan ozordi avek bi pour anmenn meyer rezilta. Ler nou ti pe reflesir lo sa restriktirasyon, enn bann defayans mazer ki nou idantifye avek sa separasyon rol ant marketing e product development e diversification standar, se antrot en dispersyon resours e en mank sinerzi ant sa de antite. Plizyer manm ti koz an faver sa prozedlwa pour aboli Board Tourizm Sesel. Zot dir i pou anmenn pli bon rezilta e mwens depans. Dan lepase, i annan bokou overlapping. I annan bokou duplication. E la dan sa sitiasyon ekonomik ki nou ladan, nou bezwen gouvernman pli lean, nou bezwen vey sak sou, sak kas, lafason ki nou pe depans e zer larzan lepep Seselwa, taxpayers' money. E gouvernman dan son sazes, dan son bon konsiltasyon ki'n fer, in realize pour dir i pou fer plis sans ki ou annan de, you know, ou annan STB, Seychelles Tourism Board, ou annan en divizyon tourism, e i annan en pe sa overlapping. Alor i pou fer plis sans pour repeal Seychelles Tourism Board e transfer fonksyonnman sa board anba en nouvo departman tourism. Par kont, largiman kont sa prozedlwa par bann manm US ti pe kestyonn rol sekter prive dan sa restriktirasyon e kantite pouvwar ki dan lanmen gouvernman. Enn bann tanbour ki LDS in bate pandan sizyenm Lasanble, e petet menm avan son predeseser SNP in bate, se ki nou bezwen tir pouvwar dan lanmen politisyen, nou bezwen tir pouvwar dan lanmen minis, e fer ki pouvwar i desann, i al avek piblik, e ki, par egzanp, sekter prive i ganny plis loportinite pour partisip dan devlopman, dan lafason ki gouvernman i operate. Mazorite manm ti vot an faver sa prozedlwa pour aboli Board Tourizm Sesel, STB. 240 etidyan ki'n termin zot letid avek sikse Liniversite Sesel in ganny konfirmen. Sa ti dan en seremoni ki'n fer ozordi, e sa seremoni ti ganny separe an de, enn ti fer bomaten e enn ti fer apremidi. An vi bann restriksyon COVID-19, sa de seremoni graduation in ganny fer atraver en sistenm virtyel. Seremoni ti konmans avek laprosesyon e lim Liniversite Sesel parey labitid, me sa fwa si avek en auditorium vid. Seremoni graduation bomaten ti fer pour bann ki'n fer letid lo nivo sertifika, diplonm e diplonm avanse dan plizyer domenn. E apremidi, seremoni in pour bann etidyan ki'n konplet zot letid lo nivo premye degre e osi lo nivo masters, osi dan plizyer domenn. An vi bann restriksyon COVID-19, sa bann etidyan pa'n kapab asiste sa seremoni parey in tradisyonnelman leka. Zot in bezwen swiv li atraver YouTube, swa kot zot oubyen kot zot landrwa travay. Apremidi, nou ti ganny sans pour zwenn en group ki'n fer zot degre dan domenn travay sosyal, kot zot ti pe swiv seremoni. Ler i ti adres bann etidyan, Vis Sanselyé Liniversite Sesel, Joel Perrault, ti dir ki ordinerman ler bann etidyan UniSey i graduate, zot fer li dan prezans zot fanmir, me i sagrinan ki sa pa'n posib sa lannen an vi sitiasyon aktyel. Vis Sanselyé Perrault in dir ki sa bann etidyan in montre lemonn ki Sesel i annan ankor en nouvo group zonm ek fanm ki'n kalifye e ki pare pour fer fas avek okenn defi e pran zot responsabilite dan sosyete. Class of 2020, you are graduating into a world of change at a moment of global uncertainty. However, you have proven this year that you can make a difference through hard work, determination, resilience, and perseverance. You are ready to help build a better future for yourselves, your family, and the country. You are now equipped to ensure that our society can emerge resilient and strong from this global crisis. Manmzel Perrault in salye sa bann etidyan pour lefe ki dan zot dernyen lannen letid, zot in bezwen adapte zot lekor avek sa nouvo normal e adopte nouvo konsep laprantisaz osi byen ki nouvo legzizans legzanmen. Most of you have had to follow lectures online and even sit for your final examinations virtually. I know how difficult this sudden change was, but you can all be proud of yourselves today because you sailed through the rough times successfully. Remember all the extra sacrifices that you have had to make last year and celebrate this today. I would also like to pay tribute to my colleagues at the University of Seychelles for pushing the limits and never giving up as you adopted the new strategies, methodologies, redesigned new resources to cater for all the needs of our students online. You never stopped, and your motivation encouraged your students to persevere. For all that you have had to do, all you are still doing, I sincerely thank you. An vi ki bann etidyan pa'n kapab dan sa seremoni fizikman, de zot ti ganny swazir pour fer en diskour remersiman pour sak seremoni. Anne Bistoquet ti fer lo lapar bann etidyan ki'n fer letid lo nivo sertifika, diplonm e diplonm avanse bomaten, e Marty Fanny, li in fer lo lapar bann etidyan ki'n fer zot letid lo nivo degre apremidi. To our employers and sponsors from both public and private sectors, thank you for believing in us. for investing in our professional development and for releasing us from work to attend classes and attempt assessments. Rest assured that you now have more reliable assets to your organization, and with a stronger workforce, you will definitely get return on your training investments. It is definitely fine from time to time to talk to yourself and congratulate yourself for a job well done. Today is the day to do exactly that. With that, I seize this opportune time to express my gratitude to the lecturers who have helped us throughout. Their guidance and continuous support have enabled us to become more knowledgeable in our respective fields. I am also pleased to extend a special thanks to the entire UniSey team for assisting us in any way they could to make this experience more pleasant. E parey in fer sorti, bann etidyan ti pe swiv sa seremoni graduation atraver YouTube. Kat etidyan ki'n fer zot kour Bachelor dan Social Science ti deside zwenn ansanm kot Departman Sosyal Unity House pour swiv sa seremoni. Zot dir ki sa sitiasyon i pa ideal, me zot bezwen aksepte ki mannyer keksoz i ete an vi COVID-19. Abiye dan zot lenz graduation dan lasal kot Departman Sosyal Unity House, Chantal, Vivienne, Natasha e Tessie i swiv seremoni zot graduation. Sa kat zenn madanm in konplet zot letid nivo Bachelor in Social Science lannen pase. Zot dir zot annan santiman en pe melanze pour swiv zot seremoni graduation atraver YouTube. Nou ti a voudre dan lasal, parey labitid, akoz dan lepase nou'n involve dan graduation lezot. So nou osi nou ti a voudre pa pe fini fer li parey i abitye, me selman ek COVID, i pa posib. So nou'n organize ansanm antre nou. So nou'n fer li dan nou prop fason. Tessie in swiv letid dan travay sosyal e in osi sorti konman meyer etidyan dan son group. I dir ki i pa ti pe ekspekte ki i ti pou sorti konman meyer dan son group. Ler ti overload, ki i ti annan bokou presyon, me selman avek sipor fanmir, koleg, akoz nou ti en tim, nou vreman en tim, avek sa koneksyon ansanm, ek determinasyon, gard sa focus, e montre lentere dan letid. So, this is why petet mon'n arive fer li konman best performer. Vivienne Esperance i en lot etidyan ki ti pe swiv sa seremoni virtyel dan sa group kot Unity House. Vivienne, ki'n fer en degre dan travay sosyal, me ki pour le moman pa ankor ganny lanplwa, i dir ki COVID-19 in anmenn bokou defi, kot in bezwen pare tou dimoun adapte avek en nouvo normal. Placement in ganny avanse, kot ou ti bezwen espere, e apre ler ou al dan lekol, konmsi kot ou al placement ou bezwen ek bann protokol. So, basically, i abitye ek adapte avek the new normal, ki'n vreman konmsi afekte en pti pe nou length of study. Me kwa ki'n pous ou pour kontinyen fer ou letid? Bondye in ed mwan kantite, apre bann fanm, zanmi, apre osi mon anvi achieve en keksoz. Tandis ki Chantal, Tessie, Vivienne ek Natasha ti pe swiv sa seremoni de fason virtyel apartir Unity House, Marty Fanny ti'n ganny loportinite pour asiste seremoni kot Auditorium UniSey Anse Royale. Anfet, se li ki'n lir diskour remersiman lo lapar tou etidyan ki'n graduate ozordi. Li'n ganny en first class degree dan Computing and Information Systems. Marty Fanny in osi resevwar en labours sorti kot gouvernman Sesel atraver ANHRD pour li kontinyen letid o nivo masters dan nenport ki liniversite ki i'n swazir. In pran Marty 5 an pour li fini son letid, vi ki ti pe travay anmenmtan. Dan 5 an, i pa'n toutafe fasil. In annan struggles, in annan difikilte. Menm ti annan en moman dernyen lannen kot ti preski pour mon pa fini. Me selman avek lagras Bondye, Bondye enn ler i rearanz tou keksoz. Akoz mon ti sipoze fer mon final year project an Zen, then all of a sudden, Liniversite London, zot in postpone the June project pour bouz li to further down the line. Kot in mwan pour dir mon ganny ase letan pour mon kapab konplet mon project. Otherwise, mon pa ti pou'n make it. E sa in ed mwan an tou pour kapab ganny mon first class. Antretan, pour sa group etidyan ki'n bezwen swiv zot seremoni graduation atraver YouTube, E pour Marty, li ki'n ganny sans dan seremoni Anse Royale, menm si seremoni ozordi pa'n parey labitid, alafen dizour, lenportans se ki aprezan konfirmen ki zot in konplet zot letid avek sikse. E byento, zot ava ganny zot dokiman ki prouv sa. Lakonpannyen UCPS ki'n ganny kontra pour netway landrwa kot proze Anse La Mouche pe fer, in dir ki i pa krwar ki i pe kas okenn regilasyon letan ki i pe fer sa travay. Sef Egzekitif UCPS, Gregory Albert, in aksepte pour donn en interview ozordi pour klarifye serten deklarasyon ki Lotorite Planning e Departman Lanvironnman ti fer dan en reportaz ki nou ti pase yer, lo serten konsern ki'n leve apropo serten size dan kad sa loperasyon. En konsern ki Lotorite Plan e Departman Lanvironnman ti fer sorti se ki UCPS pa'n swiv tou direktiv ki zot ti devret letan zot bato ti mont lo lans Lendi pour vin sers sa ki UCPS in dir i bann rasin pye dibwa ki zot in koupe dan landrwa kot pou al fer lotel, pou al zete dan landrwa kot i zet salte Providence. Nou ti met en demann devan depi Mars pour nou travay avek lotorite, pour nou try and find the best solution ki mannyer pour fer sa arive. E following bokou konsiltasyon avek tou parties, nou ti gannyen, an le 1er Avril, en let sorti kot Planning Authority, OK, atraver kliyan, ki pe dir nou, "The above mentioned matter was considered by the Planning Authority and was resolved for temporary approval of same," e ladan i annan bann kondisyon ki UCPS in bezwen respekte. Dan sa let, dan bann pwen ki pe mete, i pe dir ou ladan ki the project team must alert the authorities, okay, of the date of the first barging and landing of the craft for proper monitoring of the activity. So i pe dir ou, you have to notify the authorities. E ler i dir lo televizyon ki nou, nou'n anvoy nou request Zedi, i pa ti en request for approval because the approval was already there. It is just ki nou ti pe fulfill sa kondisyon, kot nou ti pe dir pour alerte lotorite. E parey in dir, in dir in receive Zedi our email, e atase ladan ti nou revised methodology, OK, ki ladan i clearly state le 21, kot nou ti pou konmanse. So, kekfwa i annan konfizyon, akoz lo sa let i pa mete subject to further approval. I pe zis dir ou alert the authority. And this is what we did. Dezyenmman, i dir koumsa ki Lendi ti sipoze en test. So la ankor, mon krwar i annan en konfizyon, akoz the test has been done depi le 15 Zen, e an prezans Planning Authority, Lanvironnman, avek Land Transport. Tou parties ti present, nou pa ti vin ek barge, akoz nou dir zot nou pa pou fer vin en barge vid, vini, reale. The main concern ti pou vwar sekirite, ki mannyer pou cross semen, to have the minimum impact on the vegetation to access the beach. Bann rekomandasyon ki nou ti gannyen ek Land Transport, se ti pou ganny the signage. I ti dir nou move bus stop temporarily, ki nou'n fer, en fason ki nou napa okenn pye dibwa ki nou bezwen koupe. Tou sa bann signage ki nou ti donn demande pou mete was there. E mon krwar la i letan pou nou asiz avek bann lotorite konsernen pou nou vwar en solisyon. Sef Egzekitif UCPS, Gregory Albert, in osi eklersi konsern konmkwa dibwa pe ganny zete kan zot ti kapab ganny met a dispozisyon dimoun ki ti anvi dan kominote. Bann pli bon dibwa ki annan, nou pou koup zot an plank, en bout nou pou revann ek piblik, e en bout nou pou reservi internally pou nou decrease nou foreign exchange ki nou pe aste dibwa sorti from overseas. On tree stump, ki nou apel rasin. Alright? Ki napa en valer komersyal pou nou. Right now, i annan still en kantite. Si i annan bann dimoun ki enterese ek sa bann rasin, vin devan, I'll be more than happy to give it free of charge. E nou al Praslin aprezan. I annan ankor vol kokodmer dan Park Nasyonal Praslin. Sa voyaz, pye koko in ganny koupe. I fer premye fwa ki en aksyon parey i arive. Deryer bus stop Vallée de Mai, i annan en trail ou santye ki pa bokou dimoun i konnen. Sa trail i anmenn ou ziska Salazie Côte d'Or. Pandan letan ki bann manm Trash, sa group ki fer bann travay konservasyon, ti pe fer sa larout resaman, zot ti remarke ki en pye femel kokodmer in ganny koupe e ki ti napa koko lo la. Sa pye ti plis ki 30 met oter e in la pour plis ki 150 an. Normalman, en pye femel kokodmer i pous pli dousman ki en pye mal ki mor pli vit. Dapre Chairman Trass, Dokter Victorin Laboudalon, i sagrinan ki en tel aksyon pe arive. Sa pye kokodmer pa'n tonm natirelman, in ganny koupe. I ti annan li apepre en trantenn koko. E si ou get obor li, ou pou war kantite bann zenn pye koko in konmans pouse. Savedir i ti a pe rezenere dan sa landrwa. E ozordi zot in koupe, i konmsi sagren ki nou eritaz i tonm dan National Park, lalwa i protez li anba Breadfruit and Trees Protection Act, i annan lalwa ki sa, apre i annan lalwa kokodmer li menm, Kokodmer Decree, e dimoun pa ganny konpran, dimoun i anvi en koko, mon ti a konpran, dimoun i vin lo pye koko, i kas tou koko kanmenm. Me ler ou pe konmans koup pye, ou pe detri ek larises ou pei, ki ou pei in erite. Depi konmansman sa trail ziska kot sa pye koko in ganny koupe, i pran apepre 35 minit marse pour arive. Zofisye Lafore kot Lotorite Park ek Zarden, Marvel Lesperance, i dir ki pa premye fwa kokodmer i ganny vole dan Park Nasyonal. Anfet, sa i dezyenm lensidan ki arive sa lannen, me premye fwa ki pye kokodmer li menm in ganny koupe e zet ater. Premye fwa ka vol ki'n arive dan National Park, nou deza annan en ka ki ti arive la Zanvye pour sa lannen. Selman premye fwa i arive dan National Park lo Praslin ki en dimoun i koup en pye kokodmer met ater pour li kapab tir koko lo la. Kwa ki pe ganny fer lot kote pour anpes sa bann keksoz arive? Nou fer plis patrol, nou annan sistenm patrol ki'n met an plas, bann staff i fer bann patrol parey dan weekend sirtou pour dekouraz dimoun pour vin poach dan National Park. Nou pa toler sa kalite pratik, sirtou dan National Park. Nou prezerv nou lanatir, nou prezerv nou jewels, kokodmer i en keksoz ki rar e i anmenn en ta benefis pour Sesel. Apard nou lanmer avek nou fore, i atrakte en ta kliyan pour vin Sesel, pour vin get sa koko ki nou annan. Si nou pe detri li, konsidere nou pou perdi li dan lefitir. So, mon pa advise okenn dimoun pratik okenn keksoz koumsa. Mazin de fwa avan ler ou fer aksyon koumsa. E touzour an relasyon avek kokodmer, lapolis pe fer lanket dan en ka kot 10 kokodmer in ganny sezi kot lakour en msye 57 an, Anse Kerlan, Praslin. De sa kokodmer ti ganny trouve dan lakaz, tandis ki wit lezot ti'n ganny antere anviron 25 met distans avek lakaz, me touzour lo propriyete kot sa msye i reste. Sa bann kokodmer ti ganny dekouver e sezi Lendi, swivan serten lenformasyon ki lapolis ti'n resevwar. Sa sispe 57 an ki ti'n ganny arete in ganny kestyonnen, apre in ganny large, antretan ki lapolis i kontinyen avek son lanket. Annou vwar bann gran tit avan nou kite. Lapolis in konfirmen ki sa video ki pe sirkile lo rezo sosyal kot en zonm Seselwa ki'n dir son lavi an danze kot i ete an Afganistan i vre, e i en ka ki zot pe travay avek e fer lanket set lezot ka parey. Minister Lasante in konfirmen ki i annan trwa varyan COVID-19 dan pei. Sa i enkli varyan Alpha ki sorti Langleter, varyan Delta ki sorti dan Lenn e Beta ki sorti Sid Afrik. Pour premye fwa, 240 etidyan ki termin zot letid Liniversite Sesel i ganny konfirmen dan en fason virtyel. Sesel in zwenn son target pour prodwi 5% son elektrisite avek lenerzi renouvlab. E sa ti bilten pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv.